Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi traha. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan di plataforma Entrevista ku un felis dia pa Kòrsou, un felis mèrdia aya na Hulanda i na tur otro parti di mundu kaminda ku nos ta skucha e podcast aki. Bo sirbidor Albert Wiels, pa nos ta un plaser di tin Bosnan atencion y nos ta spera cu informacionnan cu nos duna bo awe tambe lo ta di balor pa abo. Oyente awe nos keda papia di vocacion. Vocacion ta un palabra masha masha grandi mes. Na Holandes nan yama e roeping. Vocacion ta nifica ta crea pa algu y tin placer den loke cu bo ke bo ta haci ey. Trabounan na Kòrsou, na Hulanda, unda parti di mundu ku bo ke, tin trabounan ku bo por gusta, trabounan ku bo a siña p'e, tin trabou ku bo ta yamá p'e i tin trabou ku ta yamá pa abo. Den e kaso di vokashon, nos ta haña nos ku por ehèmpel, nos ta haña nos ku Trabou den enfermeria, ta dokter, ta nos bisa verpleegster, enfermero, enfermera, docente di skol, educador, polis, bo tin tambe por ehempel solda, bo tin por ehempel trabounan ku ta rekeri e atencion personal na hende, por ehempel un psicologo, sociologo, un psichiater. Tur esakinan ta vocacion. Si bo no ta gust'é, bo no por hacié bon nunca bo bida. Na Kòrsou, por ehempel, pa añanan largu, e vocacionnan di mas importante esta enfermeria, cuerpo policial i tambe enseñansa a wòrdu neglishá. Na 2000, di 2000 bin ariba e tim ku a negoshá e adaptashonnan pa kuerpo polisial a negoshá di tal forma ku nan a sòru pa kuerpo polisial tin den e grupo di ámtenarnan e mihó Renumerashon, e mihó bezoldiging den momentonan aki. Polisnan ta e ámtenarnan ku tin e mihó salario den henter ámtenarij na Kòrsou. Esnan di mas malu den henter ámtenarij na Kòrsou ta dosentenan di skol. I e di dos di mas mihó ta hendenan den enfermeria. Kementi pa añanan largu dosentenan, trahadónan di enseñansa a wòrdu neglishá. Kaminda ku ta nan ta krea e hende pa futuro. Anto e nan ta krea tur profeshon. E dosente, e trahadó di enseñansa ta krea tur profeshon ku ta eksistí. Pero no tin un profeshon ku no tin ku pasa via di e sistema di enseñansa pa nan por haña chèns pa nan okupá e funshon ei. Ke men si bo ke ta un bon polis, bo ke ta un bon enfermero, bo ke ta un bon dòkter, bo ke ta un bon dosente, bo ke ta un bon mekániko, bo ke ta un bon elektrishèn, bo mester pasa via di sistema di enseñansa pa bo yega na e nivel ei. Tin algun ku a logra sin a pas'é kompleto, pero un gran mayoria tin ku pasa via di e sistema ei. Pa loke ta trata polisnan, nan tin un trabou super humano, sobre humano, pasobra nan tin ku atendé ku masha hopi kos mes tur dia. Nan no sa kiko nan ta bai topa ora nan sali nan kas pa bai hasi nan trabou. Nan no sa ki nan ta bai topa. Ta un dia ku tin yen yen sorpresa. Tin ora nan tin ku yuda un señora haña yu. Tin ora nan tin ku separá un bringamentu entre un pareha. Tin ora nan tin ku stroba un hende fuma pa outo dale. Tin ora nan tin ku atendé ku desgrasianan kaminda tin. Hopi sanger, hendenan laga malográ òf hendenan ku asta a pèrdè nan bida i tin ora ta hende konosí òf famia di nan mes. Nan tin ku atendé ku ora un hende kai na awa, un hende ku a hoga, un kadaver a haña den mondi. Kemente ta un skala di trabou e polis tambe tin. Meskos ku e dosente ku tampoko no sa kiko e ta bai topa tur dia ora e yega trabou, meskos ku e enfermero, ku e dòkter tampoko no sa ke ta bai topa tur dia, bo mente mester ta kla na tinu pa bo atendé ku kualke sirkunstansia ku presentá. Esei nos ta yama vokashon. Si bo no ta gust'é, bo tin problema. Pero si bo ta gust'é, bo ta hasié ku amor i lo bo hasié pa hopi tempu. Nos konosé polisnan ku a traha kuarenta i piko aña komo polis baku penshon. Nos konosé dosentenan ku a traha kuarenta i piko aña. Mi konosé un dosente ku a traha huntu ku mi na un skol, na mesun skol el a traha 45 aña. Nos konosé hendenan ku a traha den enfermeria for e tempu ku nan a kaba nan preparashon te dia ku nan a baku penshon. Kimen esei ta puru vokashon. No papia ku nada otro pasobra no ta interesá. P'esei ta loke ke gusta i esei ta loke ta hasi bon. Manera mi a bisa kaba, pa siglonan largu sierto profeshonnan ku ta vokashon a wòrdu neglishá den nos komunidat. I manera mi a bisa, esun di mas maltratá ta e trahadó di enseñansa i dosente. Pa hopi tempu e dosente a bringa, a sklama, a lucha peña su lugá den e komunidat aki. Masha poko bia el a wòrdu skuchá i e bianan ku el a wòrdu skuchá el a wòrdu primintí, pero nada di esei no a bira realidat. Ta un bèrdat ku den enseñansa den momentunan aki tin tres sindikato, meskos ku den kuerpo polisial tin kuater sindikato, meskos ku por ehèmpel den enfermeria ku te ainda manera ta bai aki nan tin un sindikato fuerte ku ta un ehèmpel pa e otro gruponan. I tambe bo ta haña bo ku e faktor, un faktor masha delikado i determinante, ku ta e faktor migrashon. Ke men di tur e funshonnan aki na e momentunan aki ta den situashon kritiko, polis falta personal, enseñansa falta personal, enfermeria falta personal. Dikon? Pasobra Hulanda, entre otro, ta paga muchu mas mihó pa e trabounan aki ku na Kòrsou. Kimen masha hopi di nos studiantenan i hendenan trahando den e funshon kaba ta hopi bia ta skohe pa bai Hulanda pasobra nan e trato ta mihó, e kondishonnan ta mihó i e salario ta mas mihó. Kimen ta konta pa tur e tres vokashonnan di mas importante den bo komunidat ku ta enseñansa, kuerpo polisial i enfermeria. Ke men tur aña ta un kantidat di hoben ta sali fi Kòrsou bai studia. Algun di nan ta bai studia den e área di enfermeria, otronan ta bai studia den e área di enseñansa, pero ta un grupo masha chikitu ta bin bèk. Pa loke trata polisnan, mayoria di nan ta studia lokalmente i tin algun yu Kòrsou ku a traha den kuerpo polisial na Hulanda ku a bini bèk tambe bin duna un man aki bou na Kòrsou. Na e momentonan aki tantu enseñansa komo kuerpo polisial i enfermeria tin nesesidat di mas hende. Pero si e kondishonnan no ta esnan di mas mihó, lo bo no haña mas hende tampoko. Anto ora ki ta pasa ora bo no haña hende riba e nivel ku bo ta deseá, bo tin ku baha e kriterianan, bo tin ku baha e nivel pa bo por logra haña hende pa hasi e trabou. Anto kiko konsekuensia di esaki ta? Ku bo ta baña bo ku problemanan grandi despues den bo kuerponan. Pa mi duna djis un ehèmpel, na e momentunan aki segun sifranan tin mester di mas o ménos un 230 agente polisial pa e kuerpo por ta traha riba un nivel normal. No optimal, pero normal. Pa loke ta trata Piskalat, Sentro di Detenshon i Korekshon Koraalspecht, nan tambe tin mester di un 200 i piko trahadó pa nan por traha riba un nivel normal. Pa loke ta trata enseñansa, notisia pa bosnan, e aña eskolar ku ta bai habri aki, hopi skol lo no por habri òf nan tin un aña nan tin ku cluster. kombiná e klasnan, pasobra tin masha hopi hende ku a disgustá, ku no ke traha mas den enseñansa, otronan ku ta bai Hulanda i otronan ku a disidí di bai sea Boneiru òf un islanan otro ku tabata forma parti di Antias. Ke men òl bai òl un desepshon total den e kuerpo di edukadornan, di dosentenan, meneer i jefrounan di skol i trahadónan di enseñansa ku ta pone ku esaki ta bai afektá nos enseñansa den e añanan ku ta bin. Ta un bèrdat tambe ku e kantidat di studiantenan ta bahando. Si bo mira fo'i 2012 bin ariba, tur aña e kantidat di studiantenan, alumnonan ta bahando. Pero mas ku e bahada ei, bo tin e éksodo di esnan ku tin ku sòru pa duna edukashon. Si nada no sosodé, i lokual nos ta mira pa awor por lo pronto nada lo no sosodé, ta mas pió so e situashon lo bira. Kemendi, vokashon ta algu ta den bo, ku ta den bo kurason, ku si e ta e ta manera bo hòbi ku bo a hasi bo profeshon. I e hòmber òf e muhé di mas eksitoso na mundu ta esun ku por hasi su hòbi, E placer ei den su profesion. Boso e ta bai traha tur dia cu amor y smaak. Y no tin nada pa strob'é pa haci su trabou, pasobra e stima e loke ke ta haci. Anto vocacion ta esey. Bo por bira docente pa e salario, bo por bira polis pa e salario, bo por bira, por ehempel, un enfermero pa e salario. Pero si bo no por deal ku e trabou, maske kuantu sèn nan paga bo, bo no por hasié bon, bo no tin plaser den dje, ke manera di tantu bal bo tin e profeshon, anto bo no por kumpli ku e demandanan. Ke manera di tantu polis, tantu enseñansa, tantu e enfermeronan, tur esnan ku ta trahando den e direkshon ei ta hendenan ku tin pashon pa e trabou ku nan ta hasi. Nan ta hasié ku amor i hopi bia bou di sirkunstansianan ku bo no ta ni maginá bo den ke nan ta pasa. Pa awe nos ta keda te akinanan. Spera ku e informashon ku nos duna bo ta di balor. Nos ta spera tambe ku bo por enkurashá hóbennan pa asina ei biba nan vokashon, hasi e kos ku nan ta gusta hasi ei i hasi el e bon pa asina nan tin plaser den nan bida i kontribuí ku nan pais. Bo sirbidor Albert Wiels via plataforma Entrevista ku laga nos bisa te próksimo okashon. Bai bai. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí Dios duna mi un bon ortografia.